tatou pese o mai a tatou uma.
Siya kasi ang pibili at suwa. Tatog pa sa suway, iya liat suwa. Swafa
bubbling in my soul. I'm singing and I'm shouting, 'cause Jesus makes me whole. Some people, they don't believe me, but there's one thing I know. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. Wapupuna, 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 olawanga. Oh, sepese, maosana, salwaila falatanga, sukulangale, alam, oina suya, lawalanga, wapuna, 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 lepo, malema. Saulawo, Yesu, eleleyoya. Satani, tuli mama o saula o Yesu eleleoya sauya tama o Yesu eleleoya sauya tama o Yesu eleleoya eleleoya tuli satani o tuli mama o Tua eu te lola tato fai o pai no pese o vale o tui mamau uale o tui mamau lena so pupula Sa vavalia, mama tama.
se aso matango fiele aso o se aso matango fiele aso Samoai, male au fia poto ni Itula fia. Ole a avea ia lo uleo whatau waa. E whai mafufonga le Failauga. O te whaatalo whaatuai le ia mawalunga o le au fia o poto. Ai maise Samoai ni Itula fia. O te whaapea i whai, ta alofa, ta alfalapa. O le au whaapoi li ia whaaloki sao tupu nai ni malai o le pavau. Ai o te lei uti fia fo i le vai na momo o iai li tu i atua nai muni ni umana wau sala. Ai o te whaapea atu Samoa. O le a o leo o lava i o Samoa whainga. Langa i whaingita oe Samoa o le fue lewe lawe. E le ma whai lava i se poto se tautai o na au talaina le fue a Samoa langa o le fue a o aunta. Le tauia ina o whaapei fo Samoa. O le anu atu ia whaatini o tau sala. O po ia mo Samoa whainga. Ina i te i ua whaale tonu le whaale o ina o Samoa whainga. Na vele ma lape o le so ma sauminga. A o le so e mo moli atu le nganga whaapitai. E mo moli le nganga whaamalo. Samoa e lo whai mai mo lo tala au mai lo malo wa fia mai mo lo whaama lo mai. E mo moli le nganga whaafitai ma le nganga whaamalo le nei porkalame. Ono lo tō wālo ia. Ma lo tō whapeo no tō wawhio mai tātou te moli mawina le whinga ngalo le atua. O le nei po, o le a whola whalai nai le Feau Mulimuli le atua. Samoae, o te wala watu ma le whaaloalo. O lea wa e su mai i te utu vai. O lea wa e sau e te fia whaalongolongo po le asa whinga ngalo le atua. Ai e mana tua fitalai ngā Yesu, na ia whetalai atua i whawhine. O le vai le nā e te inu ai, e te toi fia inu ai. A o le vai o te awatuina i ate oe, e o mai lava le whaavavau e te le toi fia inu lava. Whai mai le atari poto Solomona, whai mai le atari poto o tā vita le atari o tā vita le tamo Solomona. O e popoto, whaalongo mataria, ma whaia. O lea nei po Samoa, o lea ua e fio mai ma e tala au mai. Tātou te lufia ma tātou nuti mea whaatasi lea fio pa ia lea tua. Lea se finga ngalo lea tua. Utula i o le vai o le a whapeo na sa atu i lo finga ngalo. Ai e whaalonga mo lo tutoa. A whai e manui ai oe. Ona e ta lia lea mwhaia. Samoa, tauia ina whaamanui tele lea tua i lau whaafonga. Ia vea lau whaafonga o se ele wa umani soto se inina lau fina ngalo. Ina ia pa u ia i le fatu le nei po. Ia tupu ma ia ola. Ma ia whapeo na tāpenai nai lo tātou. Ainga tāpenai Samoa ma tātou whanau. Le na aso e matalai le langi a e fio mai. Vi ia leo Yesu le nei tūla fiafi. Au ala puno mai lo wao o la usau nia se tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Wa fu e fai mai lau whanau e whalongolongo po le aso finga ngalo. O na mātou wole lea nganga pa iai, a fia mai. A fia mai te whaatumu le malu manu nei ilo ma malu malau siti ese. Au le a whaafafonga lau whanau po le aso finga ngalo lo mātou atua. O na mātou wole lea lea li ie. Ia whaapeo na alu ma le mana lau finga ngalo i lau whanau. Ia sa moa poto, ma sa moa lo whaafafonga mai. Male la lolangi atua. Ia iai lo walofa, mo lo wanga lei. O le mātou te talo, ia lofa, whaamanuia, i le whaala poto pitong nei. Ai silina e whaamanuia i lau mea whainga luenga. Wa umana e te tofe atu i le olo.
au wale aveina o le Feau Mulimuli ala au fia le nei paneta o lo mātou wau mawai. O na mātou te talo whaamunuia ia te ia, mai lava di tu mwai se iau le lofi o na mai, whaamole ia e whaamunuia. Ia i wai ni nei sauninga, ai fo iatu le vi inga ia te oe. A matai oe, whai oe, fo i le vi inga i la ua fio. I lo lava suafa Yesu o mātou wale mta talo atu ai. Amene, ma amene. Ia, o te manatua o leo wa whangasalo tātou proklama, ia, nau mai ar tātou whawhiroinga nei tuaso. Ia, te loa rale toi paisa o whamtalanga i tulanga, ia, nā nei silasila i tātou whorwhalanga, me mua lava, nei te ia ua tangi mai le alam, o nei loa le tātou o le afi. Tātou malu. Ai o le tū lea ka paka te lea ia maluma I ka paka lea. Ina ia awana I nei mōlia nei tū tātou ngaluenga. Pea au mai ia fui mō. Ia masala I tātou ngaluenga. So molo silfia o tātou whale le tā ua. E tā ua pālangi o toilets. Ia o le kona lai tuai o. Ia ma tātou whale lea tātou hor te lea leitu atu ihi o nā e iei tātou whale le tā ua whamu lava I lava ma le whaaralo le upe toi a tau. Tātou whawhlanga pō nei. Mai tātou Taimi. O tātou Taimi. Tā ua ia te tātou. Tau mwhaia ia te les Taimi e tuu Failauga. So nā lau tūsi sila atu Taimi le umai tātou pespesenga. O le fitu. Ia mai la. Ai fia vave mai malo ainga. Vave mai. Te iloa e o tātua tunua, o tātua o tāle nia I pese, ma vi inga. E leo ni pese la wha salu mausau. A o pese wha lea nganga. A o le lei lau pese. O e malo tōlua malau whanau pa, o e fo e le lei lau sifofonga e te pese tasi o matuale lei whalongo. Ia, su mai, e iai le sunga I toi ina, o lona suafo teito tu e vi, ia o ia nai whaatau, mai ampe I sau pese, se vi inga, wai fuafua malau a inga. Ia e te langina, e whaamatango fiai, I le tātou pokalama. O le umi o le tātou pokalama, e toru vai aso. E toru vai aso. No talo atu lea I le nganga maulalo o te iloha. E tofu o ma tātou ma tuatua noa, tuatua ngia. E iai mea tā ua I o tātou loto. E tātou te whai malanga iai. O le ma whai ai o na saos o tātou Taimi. Tātou te o mai ai mea whapenei. O le tātou sanga nā le tolu a tātou vai aso. Ai wha aso le vai aso. Aso, o le pia le tu sisilei. Aso sa, aso lua, aso tofi. Ia mana swainale wha aso. Tātou pokalama ia. A whapeo tau anau atu ia te su. Mai tala o mai. Ua sala I lo tau anau. Ai se a. Ona ai longa e toi maua Taimi. E toi whafonga I whiau ia. Le lau ngai nei. So no talo atu le nganga maulalo. E su mai mtala o mai. Na le tolu avai aso. Tātou te aleanga whatasi ai. Ia na tātou lulu au lea. Ma tātou whama vai. Ia pia mai a tolu vai aso lea. Amana o mia se awala. O le awala o le uwharalo le amir ta vale. Amana o mia se ta vale piki mai ai. Aua e te matamuli. E te fisiri ane I tangata na lea ia I tātou ainga. Fisiri ane iai. Pe maua se ta vale. E piki mai elo tau malu. Tu leilo side fale. Ia ai o iai ia ta vale o whaavanoina.
Ia e piki mai le mamalu o tātou atunu pele Samoa. Ia lewa uman fulfulatu le melon wha e isau pese o le melon na lima o le senga whanau. Tātou la ia wala ulia ai ei alom whanau. Aua nei tuua whanau e iai lātou wa pasi Faapitoa. Ia e tuu iai le awa uina o tātou whanau. Tasi ale Itula. Na whamalosi atu lea i le ngang maulalo. Mai pea o alom whanau o wa iai lātou wa umana na tu atu iai senga nei o tātou whanau melon fitu. E iai mai foi o tātou mta upu ia lea wa matarpo nei. E te whaafofonga le mta upu po nei. O le pola tai au. E iai tātou fisili o sao mal se. E iai cards. E tu fai nātu le malu o tātou awhia. Ia na e iai fai wha awa tu atulunga i. Ia ma fisili atu. E hei la lau kāte tu whātuma lau peni. Lau atu lor fisili. Pe tātou fai lunga i. Na e tango le maka. Sa o prese pule oe. Umalata saunenga. Ua tuua. Au e te alu malau kāte le whale. Ai e iai tamai tai i tuai o leilau lau. E tu leilau kāte. Langa o fai unga tātou sauninga nei. E iai tu spasi e tu ina atu Faapitoa i ate oe. Pe awha pe sili oe. I tātou suenga lea, o le sili o sao mal se. So o le tangate sili o tangate tulua, ia ma tangate tutolu. I le istu wha. Al mafuanga na ua folofola atuai. Ia su mai matalau mai. Langa o teiloa, o se o tātou atunu. O le atunu lo lotu. Malama le tātou ia fionga pa ia ale atua. Mela lai bracket mai lalo le vai ngalon fitu. Ai ai sau fisili. E ai Taimi tula ia tuai Failauga pe tali fo tātou Failauga. I pōtai tasi, ai se me te le fia malama ai. Sorry. Ai se me te fia malama ai e tusa o tātou mta upu e launga i pōtai tasi. Na e tango le ilau pepa na e tu whātou fisili o sao mal se. Tango e tusi le iai se me te le e te fia malama mai. Ia ona maura le vanoi le fiafi. Ai amataina le tātou sauninga. Ia e tali atuai. Lau fisili. Pea wha pe te maa. E te matamuli tulo. E te fisili mai luma o le au fia. Ai o kātalana e tuwhainatu. Tusi le lau fisili. Tusi a manino. Awane e whanne fua. Vai, tele o Taimi e whaisau ninga wha penei. E lato e tusi mai lato fisili. Au fisili fa tu lou lava. O fisili e pei o lae e le fia. O fisili e pei o lae lui mai Failauga. No fa maulalo atu lea al tātou fia. A fa pea e iai ni fisili fa pena e le tali atuina. Nai na le utama le tofa. Nai na va tele Samoae. Fa mole o tātou tangata lotu. Ia tau tuana mai tātou. Ia tātou vaenga ia. Tātou ngā lue whatasi. E manuia ai. Ia tātou ngā luenga. E whailau tusi. Olo ilumai o. Sumai. Fa mole. Ia ona tusi leo lo swafa. Ina ia maua le record. Mai foi. Ale ai nisi o fa maua. E peia o le mea noa ia tātou. Ai o le mafua anga e wha mau wai le record o tātou sauninga nei tolu vai aso. Langa e maua lunga ia te mātou. Lo o tau talau mai ma le su mai. Wha mole lea o le i tātou tamaita i tui o whailo tusi o e kālesia wha mau o tātou swafa. O le mta upo nei po. O hao te loto sfitu sa mo tuto tasi. O te whai wha au ai. Ai o le whaau la pone, o le whaau, e leo se whaau a le lotu as fitu sa motu to tasi. O le whaau i le tusi pa ia, mafuanga na talo tuail nei po, ai su mai mai talau mai. Vavele la tor Failauga vai sau api, tusi le iau mau, e to e fo i le ilo maota su ele le ai. So o mata upu la ia launga ina, e leo se tala inga o se mata upu o le lotu as fitu. Whawhea na iloa,
siaki lau tu spea, o lai ton uma tu spea. So fe au lai le whaafonga iai, ia o fe au, ia ele ngata mo au, ia mo tātou uma langa o tātou tasi le wha moenga, e leo nei o langa ngata loti, au le langi, ma le ola e wha bau. Samoa, na tala lo loto, lo whingalo. O la mātou talo, whamaria le tue lau whaafonga nei po, ona Yesu. Amen.
without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, that it was good. Tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. Ua leo te mamao o na matala leo le langi a e fio mai. Mātou o le atu le anga sae a fio mai le nei pō. Pai mai loto ma fina ngalo o taito tasi. Ina ia tā pena ma saunia i mātou. Mo le aso tele te fio mai ai. Whaftai e sulo pai mai. I vi e lo suafa e whawavau lara. Amen. Le mea ua whai e sātani ai tātou. Ua whaafe ese ai a tātou lotu, mā tātou tāpua inga. Mana tātou sau aile lalolangi, ua whetauā i ma whai nai. Pei tai e le eise lotu e tasi e ma whai na whaoleina oe, ma au le aso e fioma i eile li. Tasi lava le me tasi, e na o Yesu e whaole nai tātou. E na o Yesu na maliu i Kalvario, ina ia tātou wola ai. E na o Yesu na whaia le tongiola e te soifua ma o wola ai. Ma le nei pō o tātou mai ma wala au, e iei le whi au Faapitoa le tua. Nei tau sanga ma vai le luafe sfuluono,
sa alangaina i le feʻau o Samoa mo le atua. O le Autu o le nā feʻau ua puʻupuʻu le taimi. Peitai o le so ua mai le phase 2 ma le faaiʻuga o le feʻau ua uma le taimi. Nei la sauniga la tatou feagai ai le tolu nei o vaiaso ua uma le taimi mai e telei faalogo i se feʻau faapitoa faapea. Ai sea o le feʻau na tapena i le atua i tausaga e fasfulu e o mai lona taimi ma lona Itula e tatau ai. O loo i ai le fanau o le atua i lotu ese. Tonu o le pope o le mamona lamo sa. O lai ai le fanau a le atua e alolofa i le atua. Peitai. Wa abea tātou lotu ma mea o whewaahi ai. A o le so. Ma le feʻau au mai e le atua. O le feʻau e toi tūwhātasi ai loto lana whanau. Ina i au stai le atua o Iesu o la fio mai. Samoa mo le atua. Alangaina e le lua afes fuluono. O lona Autu ua puʻupuʻu le taimi. Time is short. O le alava i lunga le ea. Ta uana e mata i ai. E whāwa i aso o alu na feʻau. Peitai la o le phase 2 lea malona faaiʻuga. Samoa mo le atua ua uma le taimi. A tātou faasolo la i le tolu vaiaso nei o la feagai ai. O le valaau alofa le atua i leo se valaau a se lotu. O te taitai le lotu aso fitu Samoa tutoatasi. Ai le maliu le lotu Samoa mo au. Na o Iesu e toatasi. O le ana batau na a le lotu Samoa. Na valaau ai le atua i le fastful tausaga. E na o Iesu e te olai. A le ua whaaiu nei le mea na valaau ai le atua. O mafua ai nei sauniga ma u whaafitai le mamalu o le atunu. O po a songafua a solua e ti whaalongo ai la au lava ngangana. Peitai o po a solulu e alu ai le online i le ngangana peritani ai le lalolangi atoa. Malu le YouTube e te mata i ai. Ina ia saunia le ngata ia Samoa. A le lalolangi atoa ma le whanau le atua o lo ta ape i lotu ese. Wa mana o le atua e saunia e whaoleina i le aso tele e fioma i ai o ia. O le pōlali nei, o le whiau, wa uma le taimi. La tātou uho ele mātai o le lufu lima, o le luas fulfaa, o whaamatala i le atua o whailonga, e te vaai ai ma e loa, wa lata le Itula. Al mātai e luas lima, o whaamatala i le atua, o tangata e oile langi. O tangata la tau talia le whiau mai loa le whiau. Whaafonga. Whai maile, whai upule mo. O ia ona poe tsal malo lai mtau po e to sfulu. O ena ave la tau la mepa. Ma la tau atu e whaftua iai il whatua whaia wā. Sila foi. Ele li tangata leanga tangata ia. O tau pou. Wa umana tāpena. Wa umana maliwi Yesu mo i la tau. Wa sau ni ai la tau mo le langi. Ai lima e popoto. Ai lima e valea. O e valea wa ave ala tau la mepa. Ai li ave mani suau. Au e popoto wa ave suau. Ia la tau fangu. Fatasi ma la tau la mepa. Sila la. Ile taimi na whaatari, ai whaatua whaiawa, na mumu ma la tau la mepa. Ana saula whaatua whaiawa, il taimi e tau ai, te manu e ola ma lava. A ua whaatua ai whaiawa.
O le vaenga la lea sa mafau fau. Po le alme tupu pe atu ai mai. Na ave la tau fangu suau. A le si vaenga le mafau fau. Na le la mepa na uu. O e poto wa ave ni suau ia la tau fangu fatasi ma la tau la mepa. O e valea wa ave la tau la mepa. A ele avea mani suau. A o e poto wa ave ni suau ia la tau fangu. O le se sena lea. Li liu le tu si Roma e lima lona whapumoa. O le nei wa tawami o taunuina i tātou il Faapitoa. O le o tātou le Leai ma le atua. Ona o lo tātou li o Yesu Keriso. O ia foi o tātou mauaile taitainga i le nei alo whatunoa. Tātou te iai le Faapitoa. O lo mita i tātou ma le whamoe i le manuia mai le atua. O le ataia o tau popopoto ma tau pou vālea. Ofu umo la to papae. Mo mu uma la to la mepa. O lea mi o tonu a Yesu. Wa ufi ai na wa salmo. Ma ufi ai la to. Ma fa ato o toi nai. O le mea lofa fo i fua le tua. Wale o tau tala ni lotu. A o tau tala i whanau le tua. O e o lo sauni mo le tio mai o Yesu. Mai mai le whapolo o ia o tātou mauaile te inga le nei alo whatu noa. Alu pule a te inga e saurupu e lene o le Proseco Kei. E ave i le tangata ua whaasala e oti i le ana malala. Sai le ua i lalo i ona bae. Puno e asu malala. Se i o ana oti ai. Peitai wa talsanga tinapo se si o la inga il kovana i tu malo. Ona whamangalo lea. Ono mailo leo fita. Wa whanolo na ingoa seve. Ia tūlai mai seve wa ufi uma ile malala le tino. O le atau tangata ngasala. Ufi tia ile oti. Wa leisi whamoe. Peitai wa mai o ia. Wa whata ele. Wa fufulu. Fa ofu tala loa. A tai atu ia wa sele lo na ulu malana ava. Tai atu i lumo al kovana i tu mahalo. Ina ia faa sa o loto i hate ia. Sa moa le ata o tātou uma wa ufitia i le angasala maleoti. A le alofa tu no Yesu Keriso. O mawhai aina maua e tātou le avanoa. Tātou te ola ai. Tau pou poto, tau pou valea. Ona so lo lea malvaenga lona tolu, lona lua. O tu ese nei. O tau pou poto, tu ese tau pou valea. Pau po tolu. Ele ngata fo i lea, o iwa vai foi. O tatou mita fo i pua ngā. O le au popoto, e whaui e le atua i tonu o pupuanga. Ina o tātou i loa o le pupuanga e tupu ai le ono sai. Mo tātou SISDAC, malfaunga o nei malu, e ruatu saonga, te ele tangata o le tolo lotu. Ai se ai, ai ele si vana, vato mai fie i ai, toi sau, fa manuia le atua la. E tofo le atua lo loto, o le ale me pele lo loto. Ai fa mai lupo a Yesu le, tu si o mate fitu lufo tasi. O le mei ai la o tau oa, e ai o tau loto. Te le tangata o le loto lai lesi mea, ai le atua. Pei tai o tau popoto, pai mai mita i puapuanga, aisea. O puapuanga i tupu ai le ono sai. O le ono sai,
e tupu ai le mautinoa. Mautinoa lo whamoemoe. O le mautinoa e tupu ai le whamoemoe. O le whamoemoe e le mai. Whamoemoe lea o le au pota ma le au valea. Ai e le Taimi e fio mai Yesu e oso atu le tau pou valea e te pau mai lalo. A o le whamoemoe le tau pou poto. Sa ono sai ma fia fia I pupuanga. Pai mai e oso atu ai oso mal mautinoa. Ai sea, o whamalingi mai le alofo le toi o tātou loto e le anganga pa ia o fo ina mai a te tātou. O lona wiga. O lo ona sai. O lo talia mal fia pupuanga e o mai. E sui ai le o langa. A o le sasa mai na o le suau o le nganga pa ia, ma whaatumu lau whangu. Ai e lan me antupu. A tātou anga e ti ai. O le sesenga lea. O le tau poupoto e mita I popo ngā. E ono sai. Tupu ai le mautinoa tupu ai le whamoe o le whamoe le maai. A tau pouwa lea. E le mita fo I popo ngā. Ita iai. Ele on sai. Ele iai se mautinoa. O le whamoe ai una masiasi. E te oso atu wa fio mai Yesu ma le fia. Ai te patatu I lalo. Ai sea. E tele iloa on sai. Ele ila se fangu soa un fatumuina. Pai mai la fionga le atua. O tuai mai whatoa whaiawa. Ona tuli momoe ai leo I lātou uma. Wa momoe lava. O lale winga o le mea. O taupou uma iena whatel tali. Wai una momoe uma. Aona e moe. Wa ele ilua se mea. E sa pese. Wa ele to ilua se mea. Alu e te wawai lunga o le internet, ma le biwi e le so. E Leai ma se lotu kerisiano, e iloa wa umal Taimi, na te iloa le Taimi tonu ala fio mai a Yesu. E Leai, o fio su e whawhia. Ona uloa lea, e Leai se choice o ia te au. Ai avel fe au leo tau whalonga, e te le whalonga la e se si a mea. Never before in the history. E te fiu e su e le media e te le whaalongo whaatasi I se lotu posesi. Langa o le whaanau a le atua ua momoe uma e le aima seisi e loa le Taimi. E fio mai a Yesu. Ai whaafonga le meu tupu. Wo le Taimi. E le mele unisi. I toi foi tu. Toi mai, an tau fai mamoe helo I la tō mamoe lava. Mai mele unisi e sel tau. Ai fai tau e lalo, fai puna I lalo. Fai mai o whaalongo atu I le alanga. Ai sau lo le alanga. Alai mamoe. Sau le alanga o sau fta fai ava. Ale ale winga la mea. Roma su to su tasi. Fa pena o tatou loa na po wole tu po e ala I na momoe. O lunu inga la tau tala I moe fa le nganga. Awa o la tanata ne ia te tatou le ola. Sama mao ina o tatou loa I fa tutua. Wa level po. Wa lata mai le ao. O le tat fa te se inga alwenga al po insa. Ai ofu I tatou o tau al mal malama. O tal Taimi, ai whaalonga tu ia vahanga le momoe, o pā le alanga. Wa fio mai futa whaiawa. O le whesili la. A whai o tau pou uma ia na whaatali lai momoe. A oi la lea na sauele alanga lea. O aina sauele alanga.
E iai tangata Faapitoa na saunia ele atua ma tāpena ele atua e ala. Latou te iloa le Taimi. Latou te iloa le Itula e sauai. Latou na le alangaile le alanga lea whatoa te mai ai le lotu kirisiano. Toa te mai ai le whanau le atua le ekalisia ma le ekalisia. O lai sa whaatali ma le fiafia. Ai latou te le iloa po o afea. Ai mai wo o tulu a po o na sau ai le o le alanga e na lau o mau a. Autu o saulfta Failauga e na o tuia e whafta ia i a teia. Tēnō te whio su e lotu kirisiano ma le miri atoa. E te le whaalongo i se leo o saulfta Failauga. Ai, e ali mai o le upule o sau. Wala lata mai a. Na lava le Taimi na o elisi vaena le whaatau suau. Ai foi mai o tuai. E te le mwhaina e whaatauina le nganga pa ia. O le nganga pa ia. E te le maua i se tupe te whaatauina. Aina e maua i lo ono sai me tigai. A o e ui ai. Na e te li tonu i le tua. Mai ono sai. E iei la la tona. La tau te iloa le Taimi. Ano tu sia le ultala e whapi. E whio mai e so i le tausanga Feau. Ai tango se o tōlua. Tu sia le question mark. Ai mai. Whawhewhea la e te wale e whio mai e so i le tausanga Feau. Atu e pū le ale atua. E sao la oe. Tu sia i pea o question mark. A o le upo le valo anga ia. O le toi tausanga nei. Ai pule ale tua. E le pule tātou. Ola, ai uma sauninga le wa ei loa. I rei te talitonu tispa ia. Pele ai. Ai talitonu tispa ia lea. Ona ei loa lea. Ola na tau mai a. E whaafale le ina tau mai le il tispa ia. Il tisila mate e lufa ma le lufu lema. Whaafale in fai mai tispa ia. O le mele i Autu mata alai a wātou te le iloa. Le aso ma le itu aso e sa waile a te li o tangata. Ai se ai whaafai. O le tele o tangata e whai tau atu loa. Ma te e lufu whātou luono. O le nā aso e le iloa se tasi. E o lava i lo tama o le lange. Ia tu loa e le iloa sesi. Ai te whai tau whau paso ai whai mai. E whaapei o na pō o noa. E whaapea a o le isau la te li o tangata. E alau sili atu lai Autu. E te maua le tuspa ia se Taimi na taua i ele atua i a noa. Tu e se lau luas ful tausanga. E le ai. Ana i loe noa. Na tālua le Taimi ulu noa ma le ainga le vaa. Fitu aso o i te tonu al vaa. Afto a sauti munga. Whapea o na pōnoa, e iei tangata ua filifilia ele atua, ma train ele atua, i tausanga e whāspulu o lona talanga. I alato i loa le Taimi. O ala talata. Peno whai tol mele ue whalunga, e te le whalunga i sesi lava mea. Langa ele se manatu ni saunei, o le manatu o whāspulu tausanga, o umai ele atua, o le history. O tangata na tāpena ele atua e mai ale alanga lea o sau nei. Te whai so nā mea, whai mai whai pai, whai mai oe, au le aile i tai. Sa oe. Peitai, o lau sili lea. Ai whawhela e sao. O nā alea. Ue o tie whawau. Pau ane o le whaloanga, o te wisi lo loto, e se ai se ha, te mau ai si nei se awa noa.
Wa pena fa te pule ale tua. A tu se pe te mo fe mai. Wa ia tātou le upu o valoanga e sili lona mausali. E le lei o na outou nau iai e pepelo le atua. E mai le upu o valoanga fai mai e le lei na talitonu iai ma nau iai. Ai se. E le ai. Pe anu fai atu. Se va na e pule le atua. E mai le tua iai ona alu e tala i to e fast food waso. Fa umatia. Ia ana toi sui ma fa le tua ina walo fa. Toi mai se aba noa. Ni never na ia. Ale mel nei ole lalo langi atoa. Ola te wo e fa tau le va lea. Ona saule al fa ta fa ia ba o lo nuinga pu al Taimi. E o ai le atu e fa tau e o mai o tuai. O e o sauni e foi wala tu fale atu o fa tasi mai e tau samanga. Ona pupuni ai lea o le Faapitoa. E mulimuli ane no mai ai le o isi tau pou whapea mai le li ai e tala atu pui mo i mātou. A o tali atu o ia o whapea atu. E moni o te whai atu ia te o tau. O te lei loa o tau. Ste mi pu wa. O atu e whatau toi o mai. Ai o mai o te puni. Ai sauli tali. E le ai e le loa. Se mea ina aleanga. Se mei na leanga o le lotu le o langa atoa. Ma le whamo mai e alu le langi. Ai masiasi le aso. E te alu le afi. To tele le atu nuu e whaapei o atamu. E mai le upoltis paia o Eva na whaase seina. Na whaase seina Eva. Ai whai mai le upolti mo teo. Ai ola Eva il whaunga tama. Pe to tasia Eva na ngasala e maliwu a Yesu. Mo Eva. Ao atamu na whai ma le inoa le lei. Awa vai atu si on to luo Eva. O sili lo na lofa ia Eva. Lo na lofa i le tua. E whape nā tātou o le o Eva o le fufine, o le whātusa na antispaia, o le kalesia. Tele tātou e sili na pele lau e kalesia. Mai le stinai o tele kea pe susunu ai au lafi. O tele elu ese ma lau e kalesia. Mo oe lale na, ia e nole lei e te oti. Ai ei latou na latou iloa. Ale abe tau leilunga, na tau leilunga. E maliu se lotu mo oe mao. Na o Yesu e to tasi. O falsa nei sa le te tau na iai. Ai na whaatanga e le tua, ti ngā tāpuni mai el malo, su el malo, ai alu al ngā luenga. E le ni tupe, a mai e le tua tupe, sau 4 miliona sau. Ala lava e moli el malo. Langa na mana o le atua o le moli, o le whalisal nei, o le moli mau. O le moli mau moli e le atua, a le o na whau matia le nei paneta. Alau te talo il pō nei. Mai le upua Yesu a le au tau mātala ai. Mātala. Kena whate te whiu e su e internet. E tele maua fe au lea. Se i wana i la tau lo mata ala masaili. Wa tau tele ilo le aso po le tu aso. E sa uaile a tele au tangata. Whau tele a kopo e lima whau puefitu. O le neile au soe. O no sai se i o le fio mai o le li. Whauta e whaatali linga lue whanua il fua ngā le ele. E whaatali ai. Se i maua le wanga mua ma le wanga mulimuli. Ai ono sai foi o tau. Ia whaatu mawina o tau loto. A wala talata le fio mai o le li. O le wanga mua na saa mai i le aso Pentekoso.
Le wanga lava na le tofu a tau pou ia na la talia Yesu Keriso. Mamu ala tau la mepa. Peitai o le wanga mulimuli e sa saa mai e saungi ele saito mo le selselenga. O Yesu la fio mai. Mo le aupo poto lea na lato langona le wanga mulimuli. Ma lato filifili e sili Yesu Keriso i me mo le olanga. Tu sape o tiai. Leo tato iai. Ai fai meltis pa ia. Wa tu le whamasino. I le Faapitoa. Oai. O Yesu wala tamai. Wa i Faapitoa lava. Sei, Willie. O le ala so manatu ba te lu fato luono. O le manino le postus pa ia ele aise tasina te loa le aso po le Itula. Na sao. Ele te le maua tispa ia se mea whapema o la se fulu a iulai i li Itula se fulu lua il po e fio mai a Yesu. Peitai. E te maua pea e susu el kon inter lua whau po lua. O lo iai se whaali ungal upu lava le whanga, e whapea. E le aise si na te iloa, e le se tasi na te iloa le Taimi e whaailoa mai ai, pe whaalia mai ai. O lai si la fia u mai aua le langi, ma tā pena, e le mwhaina whapea tu le tua. Epra da kepra, te i awa sauni awa fai tau mano ni mano. La sauni le langi. Peitai. E le aise se whaalia se i wānale tamā. E te maua lal whamau ngol nā mea peo nei o tu si leo te Salonia. O le tu si o te Salonia mo muam tau pue lima whai mai. O aso matausanga, times and seasons, you already know. Ele o tau se whanau al Pauliuli, o meile na aso e peo se ngau il po. A o tau al whanau al malmalama. E al whanau al malma, e fio mai Yesu, ele whafu se ia, peo ngau il po. A e fio mai Yesu, wai loa le Taimi, wai loa le Itula. E la tau, whapei au noa, na ia iloa. O lea lau tātou e fwoi mai, o wheo tuspa iha o ia ile mea, wa uma Taimi. Whaalinga sifulu a lona whaupue ono. Mai wa uma Taimi. O lea le Taimi wa uma. Lea le me tau o le Taimi wa uma. O le Taimi lea o le tausanga. Tolu se lawa no lima malkua tāso. E taamilo ai le paneta nei le la. O na maua lea o le Taimi, o le tausanga atoa. Ia sisila. O le mele tau, o le masina. Tolu sifuluaso e taamilo ai le masina. I le lalolangi. Lea na sua le tai, ma pel tai. Tolu sifuluaso, o maua le masina. Wapena fo i le aso. O le aso, e taabili lalolangi a te ia lava. Ma wai le ao malpo, lusu fai tu la. Me ana ta o le aso. A fa fele vai aso. O fe sa wai. Fe sa wai le vai aso. E tasi ale me sa wai. E o lau sayanisi mal au popoto. Ele mahal malama po fe sa wai le vai aso. Al vai aso na iaia mai le amatanga. Na muamua fai le vai aso muamua. Sila le upoltis pa ia. Na fai e le atua le lalolangi. God created. Tau silfia a tātou nao ia o ngā mawalunga. Ele hawa ole me lea. E hawa ole evolution. Pai mai o stamai alu nei lungo al sami. Mafua mai aina sulu. Ia ile lafa solo mai ia.
I o sami se ona bea manuki kolila fa solo mai tangata. Bantua no a onga UCLA, a lecture le professor. O fe tu lole ia il professor lea. Fa mandi ela fa talanga sao. Mai ele ai it's a theory. Fa teilua. A tonu la o lo tamana sao se manuki. A o lo tama na fai ele atua. E moni ele fa talanga intia, fa mai intia. Na mai tangata fai mo mole umu. E sao e mo maua meuri. I han toi faile si uma mata maua palagi. A sao loale umu mulmuli wa vela le maua lole intia. Ja, ne leef je veel professor ja tell, but it's just a theory. Ai te le ma faina ba e was suia textbook o mai le so. E ti ngana I loe va lea I se pepelo. A la la vai o tato fanau. O puna le tua il fofoang aso mo mua na malama lua vani manimo. Lona tolu a vese le sami ma le lau ele lona fa u fai fitu le lama masina. O le aso lona ono u fai ai o le sami ma manu fele lei o le eha. O lona ono u fai ia manu fe tolofi lunga le fonga ele ma le tangata. A o le aso fitu na malo lo ai le tua. Ino e tau te ofo I le so wai ai le whamtalanga e alu. O le aso fitu, o le sāpati o tangata I utaia. A o le aso sā, o le sāpati o le au kerisiano, o le pepelo. E whātua I Jesu sāpati, e le tai whānau se I utaia. E na whaia le sāpati mo le tangata. A le tau tino Jesu mareko luolo su fitu. Na whaia le sāpati mo le tangata. Anthropos, ngana eleni. O le anthropos, o le mankind. E le whapela o iuteia ni mankind o tātou ni aingoa. Tātou ma tangata. Nau mai ai e le tua le sāpati as fitu. E mana tua I e tangata. O aso I e fitu. O tāpena I ai le tua whafonga. In the beginning, God created the heavens and the earth. A lela vai nei I le ngana e Peru. Leana tu si ai whai pumomua lea. E lua matai tu si e ai lae underline mai. O le Aleph ma le Tav. O le Aleph ma le Tav. E le whaina whaali leu e le au whaali leu tusi. Upu e lua. O le tūtanga, o le ngana e Peru e whai tau mai le tūtam tau. Ai whai ulanga vale. O le mutai tusi mo mola pe se ke to e tau o le e lef. Tapu o le mutai tusi mo mola ngana e Peru. Ia ma le tab, le tu e lo tūtam tau a lo tu anga vale. O le tab na o le mutai tusi mulimuli le ngana e Peru. E tele la tau sanga. E le mawhaina whaaliu. O na whaaliu sa o alea. Wana o le langi ma ai le whaaliu o mei e lua. Ai si sila o tau iai. O le elef. O le amatanga. Pei o le alefa I le ngana eleni. Ma le tab o le ngataanga. E te mauala le na. E le tusi o whaalinga ina o tu siel whaalinga. Tu siel ngana eleni. Ai sawa foi o le ata o le elef o le alefa le momua ma le omeka se tu fatas I lalo o le ngana eleni o le alefa le ulua I mataitusi ma le omeka o le mataitusi whaeu o le ngana e perulana e alu e fisuyai fai tau mai tau langa vale. Ya, o nala to te vai mai lunga lise. A mutai tusi a tasi. Pitai, te fai tau le whalinga le mo fa po valu. Vai mai ole ole a lefa ma le omeka, ole a matanga ma le ngataanga. Ono na winga la,
A whaali leo le mau le kene se mumua. E whaali whapea. Na whaia ele tua le langi ma le lalolangi. Ana whaia ele tua le amatanga ma le ngataanga o le langi ma le lalolangi. Le amatanga, elef, tav ma le ngataanga. O le lana whaali mai tūsia whaali, nga le winga o le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngataanga. Whawhawha li se whaono whau puesifulu. O lo whaali tanu mai le amatanga o mea e mulimuli. Mai ana muafoi o mea wale whaia. O lo whaia ana e tūla o pule o te whaia mea uma o te loto i ai. Whaali mai e le tua le ngataanga. Mai le amatanga. Ka mai sa to amen. O ila isa wela le maulea il falinga sulfa po ona wa ummal taimi wa laysa taimi. O le ale winga o le fam talanga. Ai fai tau tu sia peteu. Te mai le momol peteu ai on tabu tol fai mai. Ele au pele, awana I lilo ia te utole nei mea. E tusa le aso e tasi, ma le afe tausanga. O le afe tausanga, ma le aso e tasi. A fitu aso la, na whai ele laulangi, o lona winga, e fitu afe tausanga, e la stai laulangi nei, o na umalo lea. Mena la ina whai ele vai aso. Ele malmal mai tanga ta ai ole vai aso e tau mai ai e fitu afe ata usanga ia fa fonga mai la tato ole Taimi le nei a e alu e su ele internet e te mau le study a scientist o la langi e tau ole creative research e fitu I tu lai te fai tawai a fai mai la to conclusion e tasi o le si se fulu tausanga, ua le ai se mea e ola I lunga o whanga e lele. E le hoa o sae nisi. Ma ia tunu ese o whai whaatasi, alu te vai le internet. Ua I loa e sae nisi le mea o le atupu. A whai mai lat whamtalanga. Ua malepe le planeta I Mars. Ua mata na toso tuai le kalave o le planeta le nei. Mea nai te vai e le sau o whaa. Le sau o me whatafuna. Wa mata na male pelepe la lagi. Ale la we whalonga pone le upol tuspa ia. A tau tala la tuspa ia wale ni Taimi. O la tau tala il valo anga tele lava ile luafe tol se lau. Tau sanga. Mai fa se lau mai le Taimi na fausi ai pao Yerusalema. Fali mafitu. E tau ile e Taimi baptiso ai Yesu fa su tolu tausanga. Ona iai leo le vai aso, le fitu aso. Ti ai lua fitu, ti ai tolu tasi, u tolu male afa lean mali wa Yesu. Ma le tolu male afa, ma le ti ai tolu tasi, e tau ti ai tolu fa. Le iai le fitu tausanga lea, e te fa alongo iai lunga lea, e tau o le 7 years of tribulation. E wha pēa le wheau lea wa halu leo tele nei matali tonu I aile lalolangi atoa. E fitu tausanga, tolu ma le afa tausanga, wa sau sauanga, si tia le apa ia, wa matan tau whainimo. Tolu ma le afa tausanga, a e fio mai loa Yesu, o pēa I le langi. O le sila tolu ma le afa, e te iwa aliali mai le toafa. I po o sau o ia o Yesu. Toi tia lo kerisiano a toi tel tonu la mea. Al me pepelo. A weti msiel fam talaga fa solo. Na mal malea. A o le valo anga umile tispa ia. Luafe tol se lau tau sanga. Fai mai lea ina wa luafe tol se lau tau sanga lea. Fai mai lole o tispa ia. Ua le Taimi. Whalinga le sfulu alo na whai upua e ono.
Ai to so mai lai te luma. Ona e whaitau le wheso mo fa sulima. Ina iana whaapopoina ia kiriso le sauninga le whaatoanga o tausanga. Whaatoanga o tausanga, lale nā mea. Eli mo umana sete le tua tausanga. E tu whaataisi ele ainga le langi, ma le ainga le langi le fio mai o Yesu. E atoloa fio mai lo Yesu. Umana sete le taimi le tua, the fullness of time. E te vai. Jeremia le balfa polus full. Wa mabae le tau mafana fana. A wale faulaina i tato. O te manto foi le pole momote salone lima. Times and seasons. Ta te le lole tu la tonu ama le masina. Ai tato te lole vai taimi. E tu sa o le season. E fio mai a Yesu. E mai le whamsinonga o e ola. O asom tausanga mo mote salonia lima fo e le nga no fai atuai no tusi atuai atu te wa to lo le lava mata mai o aso times pa Britania and seasons to lo le lava le aso le lie pe ngol po fa pe no mai a pe ala foi ana lo file mo le a fai no le la to le fana fa fo sei fa pe ol fa tinga fine to a fana mai la tu te so sola i lava. A o tau le au soe, tau tala il whanau le tua, tau te le o il Feau Mulimuli, e mau au tau il naso peo se ngaoi. O tangata o il malmalama o tau uma lava ma tangata o le ao. Tātou te le o il Feau Mulimuli. O le whanau le tua, la tau te ilo al Taimi. E ilo hawhea, e ilo al upo al waloanga. Tau tifia, o le tele i o tausanga. O fai tau le ngafa leo Yesu. E lua ngafa. O le mātei o momuafa o po momua tau sufitu. Ma le ngafa o lo tusia le tusia luka e tolu. O luka e tolu. E lua toa ngafa o Yesu tau i le atua. Al mātei o, e amata mai a aper amo. Aisea, o mātei o le ngafa o Yesu po le ngafa o le ekalesia o le tino o Yesu Keriso. Wa ia le lolo wa le toe ta ua na mea wa na lo langi. Fa vau na le to valu na fa leina. A le wa amata mai il whenga fou wa le lolo. Mai le apre amo e tau mai a tabita sfun mal fatu pulanga. Ona saule ilo na teli o Solomona e tau li tawheanga se fulu mal fatu pulanga. Ona saulo le ia Solomona e tau mai li tawheanga se fulu fatu pulanga. Saulo mai li tawheanga e tau ia Yesu se fulu fatu pulanga. A fai tau le il commentary ma study. E la uan me tasi. Ai no foma fai tau il tu spaia. Ele ai ele sfulfa. Saule le ateli o ye konia le al Feau Mulimuli ale ana na tupu i Papilonia. Sauloa ye lona ateli o salatielu e tau ia Yesu e na al sfultolu. Ai se ai sfultolu ai. A alu ngafa, no whanau le Yesu, lona tali o Yesu. Ai le se tali o Yesu. A le o se so nei e le tua i nei, e tau mai i lana whanau, o le fio mumo mai lea, e iei lona a inga i le fio whalua mai. Sful tonu lai le fio mumo mai, a sful wha i le fio whalua mai. Ai man malama la me na fego fiele na man mama le si ba nga la pa ita tu ya.
O mua nei loa nei me o mai o nasa ngatai o tangata tauemu. Tele i o lau tauemu. La tu tsawale tu sa mo la tu ina nau. Pe mai foi la tu I fele upun folfola lo na fio mai talun moela ngata ma. Tu mau pe o mea uma talu on Faapitoa fai. Au te pole au tauemu. Na yel Taimi o noa. Lana malele mo uma al sami. E foi le tauemu di ona ponei. Ai fiola o malo ainga. Whaalongo o le upua le atua. E whaafonga la leo whaamtala e Peteru. A wala tu te mana I lilo ne me ele. Sa ele langi talua na mua. O le lau info il moana lea. Whaatu mawina il moana ona fionga le tua. O lea mea foi sa whaamutia ila lang tuai ina olo fie lolo. Sa waile amtanga la lang tuai umai lolo. Na balo ia. So lea male, baanga lo na lua. O le langi nei malang wa tu lea o lea fionga I tau fia mo le afi. Lea soe whaamafitino ai. Le lolo, mal baanga lo na lua tau le afi leu tato iai. A oa nei lilo ia te o tau le au pelele nei me tasi. Tau te ilo mea lendi fai maile atua le au pele. La tau tala ilana whanau. E pele ia te ia. O te mna e tau po le lotu e te lotu ai. A fai e talia Yesu lo o langa. E pele o ia te ia. A fai e pele fo ia te oe. Ona e whaalongo le ilana upu. E tu sa ilumo le li le aso e tasi ma tausanga e afe. O le afe foi o tausanga e tu sa ma le aso e tasi. Amen. Confirm. O fitu leo vai aso. Fitu afe tausanga. Ele fitu afe ma le afa e fitu afe. E umala Taimi woma. O le ala o tatou anga ina umal Taimi. Afe tausanga o tasi le aso. Aso ia o vai aso. E nau whaamantala mea na whaia ele tua I aso ia. E fitu aso le vai aso. Whapena o na whaamantala mai ai fo ile ata o le whaotanga. E o mai le so. God's time. Awane ngalo ya te ele us pele. Tu sele aso tasi ma le ato tausanga. O ila e sau ai le fatu a toa o le nei presentation I vai aso I e tono. O le fuafuanga lo loto ele tua I le fitu afe tausanga mo le labe ina o le neila lo langi. Ele ia fio mai e su ela bea I na o se lotu. Na fio mai e su ela bea I lana whanau le lalo langi atoa. O e alo lofa I ateia. Ma fuanga na o le wala au mulimuli a le atua. O umal Taimi. O umal Taimi o le o tatou iai ne. O umal Taimi o le whaamsinonga o e ola lena umal tasi wal wha. E tu sa luafe tol se lau tausanga. A le o tatou iai nei, I le Taimi o le whaamsinonga o e ola. A lula su e le media, pe iai se lotu e tasi, o tau tala is whaamsinonga o e ola. A le whaamsinonga o e ola, e umai le unga o tausanga nei, la e walo ia. Mafu ana e le ta ua le whiau, ma le Taimi o e whalongo ai. Ono afe tausanga mai a tamu, tau mai a aperamo, e lu afe. Aperamo e tau mai a Yesu, Taimi n baptiso a Yesu, ti a luful fitu. Pa u a tamu, a tu mai le a tamu lona lua Yesu. Mai le tausanga na furitu ai a tamu le tua, ona ua pele eva I lona loto. Mai tis pa ia na baptiso Yesu ave loa I le maunga.
ina ia tofu ai satani. Tofu atua malo Yesu man malo. Whaafe tausanga. A saula ti ai lua fitu ti alena baptizo a Yesu. To saula ile si lua afe nei a tole ono aso. O le ono afe tausanga. Ona e maua lea o le lua o lua fitu. O lona winga lua o lua whanei. To tolu a tausanga. Wa umal taimi al panetal nei. Ona la aloa le afe Mulimuli. Le wha o le afe wha sapati i le langi. Tui titia umal taimi. Le ala sa welfe au o le fufuanga lo loto le tu el fitu afe tausanga. Mo le lave ina o neila lo langi. Au le i ona uma e wha vau. A fuanga nai ngafo Yesu. E tolu a vaenga. Vaenga mo mua. A pre amo ia tavitas full fatu pulanga. Saulelo na teli o Solomona e tau ta feanga full fatu pulanga. Saule ia Solomona e tau ia Yesu na full tolu. Es full fala ile fio mai le la tatu iai. A olona so tanga dea e mana ole tua e tau mai e tolu wa areas. Au area ia e tolu. Matua manino a tau sanga mena tupu ai. Pafonga. Wa umal taimi. Wa latana umal taimi. Na sawa i ala langi mai le amatanga. Se tau mai tasi valu fa. Amateina lolfa amsinonga o eoti. O le la o tatu iei neil wa umal fa amsinonga o eoti. Ale wa umal fa amsinonga o eola. Wa le se taimi. Le la wala to ilol fe au ile so no time no longer. Time no longer. O le fufuanga lo loto le tua mo le whaoltanga o le whanau o tangata. Le taimi lea tau mai le amatanga e tau le tasibalu wha. O le uma sawa ilol fe au le wa umal taimi. Wa umal taimi ala langi o le taimi al whamsinonga. A mata mai tasi balu fa o le wo mai le so wo umal fam sinonga o eoti a le wo pai mai fam sinonga o eola sila ta to o le lua fa nei lua fa le lua o lua fitu e umai le ono afe tau sanga o la langi nei a le afe tau sanga Mulimuli le langi ya sila mai la ta to lua o lua fa, lua o lua lima le tausanga Feau. Ai se au tu si ai lua o lua lima. E te leilo o le plena le tua i a fio mai Yesu lua o lua lima. Tel tonu na mea. Whinga tā ian talia. Ai sa o e pule le tua, e pēnu whātu, o le upu o le valo anga, o le lua lima e fio mai a Yesu. O na whāte i ai lea mena e whaafana o mai le whiau, i a Autu mātāla, au atau te leiloa le Taimi, ma le itu aso. O na alu ai loa lea, o le fitu aso, o alu anga i le langi, e aso e fio mai a Yesu. O le lua o lua fitu la e tau i le lua o le tolu o lua fitu e afe tausanga. E le mawhaina Faapitoa e le tua le afe tausanga. E ele mafuaanga. E o le ono afe tausanga. Le ana sau ai mapule ai sa tani le angasale u tau soifua mtatou ola. Ele mana ole tu e fasioti satani e whavavau. Ai na teli to e tausia ma sa pati na Yesulia. A whaila ele whatanga ele tua satani whawhea o e mao. Peno whato e ele whasele u sau nei o le asala au kerisiano e tele mau al tispa iel na mea. O
o le mea na whai o tangata. Tasi al sapati o le atua mai le fofoanga o le sapati asfitu. Whātu e le atua, le tai e se mea tau se iutaia. Le tai tātou whanau mai. Fitu afe a ile o tausanga. A whaila al whasalanga e afe tausanga. Fosa e sātani e tausi sapati. E le whailan whapupu. Lana ngai afe tausanga o lona whasalanga. A umaloa ona whatoa whai mai la toi tu mai la wa mi leanga. Ai ai lole no whali pa le ta wel whalinga luas fulu. La whai ai lole whamsinonga o i unga. A whaila e whaatali se o lua o lua fitu o lona wenga ua ova il fitu afe tausanga. Lua tausanga e o vai. Al upo le tispa ia malvalo anga tal Taimi mtauno. O uman whata tia mena whai mai wai tātou le upo malvalo anga e sili lona mauseli e le lei na Autu nau iai. Si sila la Autu. O le tusio kenese e tolu whapsulima wai ai a moli mahu e to lua. E noka mal moli mahu e le atua. O le promise e le atua. O mai le promise le tua. E whanau mai le tama. Feita ngā i whanau le fine. Whanau le tua. Mai le whanau le ngata. E taua ia. I le taua le langa ita ia le. Whanau le. Fine le ngata o satani. I le whanau le tua. Aena te tui momo muli bahe o le. E tui momo le ngata. Le ngata muli bahe o le fine. Baliu leo Yesu il sātou. A o ia na tu momo lona mo auru. Lona ulu. O fesiling tāua i le tua. O le maliu o lona alo, po le tu momo le ulu o satani. E siling tāua le tu momo le ulu o satani. O le plan la len whatatia le tua. O le plan e maliu Yesu lua mo le mau, Mose ma Elia. Mose o le ata o le ato tu mai tunga mau, le fio mai Yesu. Elia o le ata o le aliua i le fio mai o Yesu. Tu sala le wa atoa le ata i le miniche le na mai ya Mose ma Elia mo mau to lua. A o le aso e fio mai a Yesu, e lua foi mo le mau. O le se lau fasu fa afe o e ola. Ia ma le motu e le faitaulia tangata, o ila tauna e tu mai pei o Mose. E uma loa lale fio mai lale o Yesu, so soloa ma le tongi o satani, i le to e le ngata, le tau le neni o le pusos, e tau tispa ia katoliko Roma, o le pu e le eni on tua oi, al mea lava tasi. E te watua i nei tau i Australia, ta milo i Amerika, o lei se si nao satani a mana au, o feoti umalisi vaenga. Ai loka ai la satani, wana anu fealo lua i nao ia mana au lalo nei, o lei se si ola. A fai lau tau mele tupua, o lau fai mai nei scientist, pe toi se fulu tau sanga, o lei se si ola i lungon funga e lele, e o ai se manu lele, o lei se ea. O ia fa felana ola satani ia. Tau te mantua fo ina tongi satani le bani monimo. A loka i le se ea. A fea lua i a satani e lalo nei. Uma loa le afe tau sanga. Pata ato e tu la i mai. Le la i aile. Ne no fali i leo fam sinonga e lau ai unga. Ala a whavavau na whaumatia. O ila. Ato e whaapopo i aile Taimi lea. E watu ai satani fa se koku ma koku ma ya falinga le luas pul lona winga wo over el fit wa fet tausanga ele fen fa pu le afet tausanga se vana o tu mai luma o le lua o lo fitu ale lua o lo lima e fio mai a Yesu lua tausanga la na fa to afa tau no le uma o le afet tausanga
mafuanga na mai fo tolia ile vaanga lea o leo faitau ma leo fai o sapati da soli e satani ile ono afe tau sanga le sala a ona faitau ina nei lo lea o le afe tau sanga lea o le fasalanga wa umana set ele mfainto suia pauala me e mo mai luma le taimi lua o lua lima o le lua o lua fite o mai la faitau ato mai lalo le vaenga lea e toi pai e tatou staimi ai o le mene e silina taua nei o Yesu. Tae au, ala tue whalau tele maui, ili ai e malama le lei. Pea no whatu e tasi alme te oti ai. Ua pele ia te oe Eva, ua pele ia te oe lau lotu, po lau e kalesia, aua le pele Yesu Kiristo. Ona e oti ai lea. Ai fast food tau sanga o saunie le tua, le whanau le tua. E alanga ina le alanga lea na langa i tau pou na momoe. Leo e whalongo le alanga. Pone. Ai te fili. E pele la rotu. E pele Yesu Kiristo. O ia le na maliu. E te olai. Ma o molai. O le na batau na lutsa moa mai ai lo na amtanga. Si va tonu na tonu mai ai e ba I lotu so le fa le na tato se lotu now Yesu Kiristo o manel taimi le la fa a o taimi e ala ie na moe mate o fesili a te o Yesu fa moi le mai. Iso te alwa sau se meno no foi o to. A fai o te alwa sau se meno no foi. O te to sau. Ina ia o to. Ile mea o te ia. O fatali Yesu Filipe to luatasi. Ele so tato no moni le nei. Al tato no moni wele lagi lea. Lo fatali mai ai Yesu Kiristo lo tato fao. No tuas tato watu pele o Samoa. Awalu i Amerika. O no fole i Amerika walu I manga awal malo. O fai pui puai iai si au whanau. Ai lo loto o lo numoni a Samoa. Le luas fulu, tolu tau sanga o toi sau samo. E tasil vai aso. O le peo so no moni o no moni Amerika. O toi fiaru. Na o le na o asifi mai matua inga la fe se la vol tolu. Inisila. O lo atu I Amerika. Ai le umi foi. O peo so no moni inisila. Samoa, o le ala lotu, o lo moni ali langa lea. O le afa o mati al planeta. Alo fatali mai a Yesu moe. Oa usala, ole a fasalaya. Ilunga lava ole satauro na maliwai ole alanga mai le langi ualangona ni fasolatoya ai fasalaya
Tauna fasata aroa usa Tauna otiai Now, Yesu. Oa Lana toi mara au lea. Tauna fasata Lomo we. Ilela Ia o tau o ese mai. Enu ole tuala wai Papelonia. O ta fea i Papelonia. Aurana mara au lomo ue ia o tau o ese mai. O lo sau mala to sa. Tu te whano ai. Sa mohe te o ti ai. Ele mawhai e se lotu na lana i ea. O au nao Yesu Kiriso. Tuina mai lona soifua. Ma liu i Kalvari. Ina i e ola i le ola e whua. Te mahe o tina e. Whanau au talo. Se watu pele a saroa. E se he te tia. Aso lulu mole aluele online le ngana Britania. Afuanga we vaile ngua we lunga. SISDAC. Universal Langi Atoa. Remnant Church of the Living God. Royal whanau ele tua i lotu e se. Oe alo lo faile tua. O Taimi nei. Papu toi se o whanau. Tuina hatu o sofu atua i etu. Amo wale hana. Sita se fia tulai nei popo Yesu. Lea po isala silisila Yesu. Te tuo se lotu. Tuo na Yesu. Fere et fena. E wai foi sawe te te tuo na lotu. Tuo Yesu. Now ia na maliu moe. Ai se te fete ai. Ai se te pala ai ai. Le maliu se lo tu mo se si o tato. Now Yesu Kiriso. Now ia to tasi. Na maliu ai o wola i le ola e whama. Le fete ne. Tu mo ia o iloti. Tau te mai o i langi. Mātou te le tūlai o no se lotu. Mātou tūlai e tau atu i ate o Yesu. O mātou ola o tu i nātu atu toa i ate o. A pēna e pai mai le nupo ma teni e mātou. E tā pēna o mātou a inga mo le aso tele. Wai whaitoa wa lata mai. Toi o se anga na mātou a ia leo le langi wa malete. Angi e rue afe maafe mi le emu whaitau lia wa arpio mai. Mātou whapeane. Ro mātou a tuale le ina mātou whatetani ai. Wa arpio mai e la mea inga. Ia o Yesu. Ia o Yesu e whamau. Whamau lava. Amen. Tātou ana. Tatauna whaatauta I lela a o Yesu lena aniwai a o Yesu lena
tātou malava o mafuta mai. O le pole sululu e le statsani e whainei. Ai mawhaina e vai ai i le YouTube, i le ngangana Peritania mo nai whanau. Online e sululu ngana Peritania, ia ai whasa mo tātou. O lo loto ato o lo atuno. Ia whanau. A mahe aloha. No fuli lo le langi. Ai mai ta ele o loto. E ba tu ele nganga wha malo mai whaftai. Loto sumai ma tala au mai ta e au lai le sempo ta tani. Pole solua. Au e te misia. O la au i ili a ele o loto ma ta pulea. Po tai tasi. Se ona e matua manino le leima e malorama. Ili tau o le taimi o tatu ia. Nuia le tua i mamalu le afia il suafo Isu.